Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahwa hasil musyawarah forum silaturahmi, musyawarah keagamaan, ka'dinto ampon berakhir. Sampun dhân kaulâ memperhatikan mulai dari awal sampai akhir bahwa ajaran otabâ kayakinan sè èghibâ sareng tarètan Hariri sareng tarètan Alimun. Alimun. Limun. Ka'dinto terdiri dari pan-bârâmpan poin. Untuk dhân kaulâ ka'dinto nyimpullaghi bahwa sadhâjâ ajaran ka'dinto menyimpang, ka'dinto bhunten. Karena banyak ka'dinto sè ètangkal. Salah satuèpon tentang Al-Qur'an bisa najis, ka'dinto coma sebatas langka ka Al-Qur'an. Artèna su'ul adab dhâri dhâdhâbuwân. Artèna karena ka'dissa' sè èmaksud ghellâ' bisa ètèbhâni najis, kaulâ sampè' atanya ghellâ'. Artèna bisa èghâghâri entaèn jhekjhek pana can kaulâ. Èngghi. Berarti sebatas ghân ka'dinto pangakowanèpon. Itu. Tapè masalah wahdatil wujud otabâ manonggaling kaulâ Ghustè, ka'dinto dhân kaulâ menyimpulkan bahwa ka'dinto menyimpang dari ajaran Ahli Sunnah wal Jamaah. Jhughân tentang sowarghâ bisa ètengalè mulai dari alam dhunnya, ka'dinto jhughân menyimpang dari ajaran Ahli Sunnah wal Jamaah. Ghellâ' jhughân tadhâbu dari Saudara Alimun bahwa manabi hijab ka'dinto èbukka', kanikmatan sowarghâ ka'dinto bisa ètengalè. Kanikmatan sè palèng rajâ èngghi ka'dinto nèngalè Allah. Dhâri ka'dinto, Allah manabi sowarghâna bisa ètengalè, Allah jhughân bisa ètengalè dhâri alam dhunnya. Sanajjân abâtes laisa kamitslihi syai'un ghellâ', ka'dinto jhughân menyimpang dari ajaran Ahli Sunnah wal Jamaah. Bab penjelas dasar kita, la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwal latiful khabir. Jhughân dhâri Asy'ariyah sareng Al-Maturidi, èngghi tokoh pon padâ setuju, kadhi ponapa, bahwa Allah ka'dinto ta' bisa ètengalè dhâri alam dhunnya. Ka'dinto, "Wa la aina fid dunya yarahu liqaulihi siwal Mustafa idh kana bil qurbi ufrida. Wa man qala fid dunya yarahu bi ainihi fadzalika sindiqun tagha wa tajarrada." Atau dinyatakan menyimpang. Terus. Tentang Asmaul Husna, jhughân ka'dinto sangat jelas, ghellâ' pon dipaparkan lanjhâng lèbâng sareng Al-Mukarram Kiai Imam Makhsus, bahwa laènna sè ampon mauquf è dhâlem Al-Qur'an, ka'dinto pasèra saos ta' andi' hak kaangghuy nyambhuin asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi ghi' andi' kayakinan bahwa asmana Allah bisa ètambâi pasèra'a saos, maka ka'dinto jelas menyimpang dari aturan Ahli Sunnah wal Jamaah. Èngghi. Jhughân, memang ka'dinto èsangkal, ta' pernah adhâbuwâghi bahwa Allah ka'dinto bisa ènyamaè ponapa'a saos, sanajjân ghâlânon-ghâlânon ka'dinto kotorra hèwan. Ka'dinto ghellâ' ètangkal, artèna ka'dinto ta' ngako ca'na Madhurâna ta' adhâbu. Gitu. Dhâddhi, la sè adhâbu ka'dinto bâdâ saksèna bâdâ bhunten. Sanajjân Ghustè Allah èsebbhut kalabân nyama calathong, ghilânon tèkos, ka'dinto ta' ponapa. Gitu. Kaangghuy bisa èvonis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalah kadhâddhiyân Asmaul Husna ka'dinto, è bâkto abdhina sasarengngan apolong è madrasah, abahas atau mètong Asmaul Husna, maka pas saudara Limun panèka nyambung, jhâ' la nyama. Ta' lè nyamana apa'a bhâi, makè nyamana taè la ta' la padâ, jhâ' la kodhun orèng sè aghâbây sanèka. Mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucapan sè kadhi ka'dinto, ka'dinto bânnè coma menyimpang, tapè forum ka'dinto menyatakan riddah. Ka'dinto ihanah dâ' Ghustè Allah, èngghi teppa'na dhâbu Allah. Ka'dinto forum dan kaulâ adhâbuwâghi riddah, murtad. Sudah gitu. Èngghi. Èngghi, èngghi, èngghi. Èngghi ka'dinto mon cè' rèpot sè nèko hadis para panjhennengngan marèn saos mokka' sullam ajhâlidhâghân panèka, tarètan. Ayo. Mokka' sullam ka'dinto pon jelas tentang kaho'an riddah fi'li, riddah qauli, sareng riddah i'tiqadi, kata. Dâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ sebagai pimpinan musyawarah, dan kaulâ nyokobhâghi dâri ka'dinto. Namong dan kaulâ nyo'on dâ' ka panitia bahwa keputusan otabâ èngghi sè dhâddhi keputusan neng forum mangkèn ka'dinto sopajâ dibukukan dan ditandatangani oleh para masyayikh sè rabu neng arè mangkèn kaangghuy èghâbây tategghudan. Dhâddhi, mulai dari memperhatikan, menimbang, jhughân sampè' dhâggi' memutuskan, dan sè terakhir menetapkan, ka'dinto sopajâ sareng sekretaris, sareng, maaf, maaf, sareng panitia. Èngghi. Èyatorè. Èyatorè, èyatorè, moghi bâdâ, moghi bâdâ, èyatorè. Èyatorè. Èngghi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hamdan alaika ya Allah wa salaman alaika ya Rasulullah, amma ba'du. Dâ' sadhâjâna para alim ulama sampon hadir è majelis ka'dinto. Abdhina nyo'on sakalangkong atas bâkto sè ampon èparèngaghi bân salam ta'zim. Ampon langsung dâ' poin saos. Untuk masalah tentang hakikat otabâ syariat nèka, kaulâ pernah ngajhi sebuah kitab dan maqalan ulama kalau mon ta' salah nèka. Bahasa Indonesia, ngghi. Dalam sebuah maqalah itu diucapkan, "Man tasawwafa wala tafaqqaha faqad tafassaqa." Lah, kaulâ, nah, apa, nilai dari dhahir panjhennengngan nèka dalam segi syariat korang. Anilai dalam segi syariat korang. Untuk membuktikan keraguan kaulâ, kaulâ terro akadhina sampèyan ngajhi Al-Qur'an. Padahal dalam segi makharijul huruf sè èkalowaraghi sampèyan nèka bânnya' anggaplah menyimpang. Sedangkan Al-Qur'an, "Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan," ngangghuy bhâsa Arab. Coba sampèyan maknai pan-bârâmpan ayat yang berkaitan dengan Al-Qur'an. Karena sadhâjâna syariat yang ada di dalam Al-Qur'an, yang ada di dalam Islam itu napa, pemahamannya harus paham terhadap Al-Qur'an dan hadis. "Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi war rasul." Anèka. Kaulâ menyayangkan dâ' Ustadz Alimuddin ketika atas sampèyan nèka lebih rendah dalam syariat. Kèmon kaulâ. Karena apa, èolatè bi' kaulâ pemahaman sampèyan tentang agama Islam nèka lebih bagus. Nèka lebih bagus dari anèka. Mon ca'èpon kaulâ akadhi nèka. Dhâddhina, terros pas nèka polè. Mon abahas tentang ruh dan sebagainya, anèka kan termasuk dari amri Rabbi. "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri Rabbi." "Wa ma utitum illa qalilan warrasikhuna fil ilmi." Empèyan nèka nganggep warrasikhuna fil ilmi apa enten? Terus kedua, mon empèyan nèka lakar bisa dikatakan iman dan muttaqin, orang muttaqin ini pertama, alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Sè muttaqin nèka, alladzina yu'minuna bil ghaibi. Pertama nèka iman dâ' parkara ghaib. Mon empèyan? Yang kedua, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Bân kaulâ mèreng kabhâr dâ' bahwa empèyan nèka dhâri beberapa, ngoca'aghi kabhâr nèka. Dâ' kabhâr nèka bâdâ sè bhendher sè bhunten, corong diklarifikasi nanti. Kalau sudah wusul, orang itu tidak usah sholat. Padahal Nabi pun itu sholat. Itu insanul kamil dan khairul anam. Manabi panjhennengngan? Lah, ini adalah beberapa. Terus, mon orèng nèka bisa mungkasyafah atau ma'rifat dâ' Allah, itu harus tahu pada dirinya sendiri. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Empèyan onèng ten, dâ' abâ' dhibi'in. Karena macam empèyan, arè tang urusan, urusan orèng laèn. Padahal dalam Al-Qur'an disebutkan, anapa manossa nèka èdhâddhiyâghi, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Khalifah sè ta' coma abâ' dhibi', tapè orèng sè sekitar, mon empèyan lakar nganggep bhendher ajhâk. Polè, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Onèng napa empèyan nèka? Songghun bânnya' ngghi, cuman ghellâ' karena bânnya' pertanyaan dan diundur-undur, dhâddhina bânnya' sakorang. Manabi bânnya' kesalahan, abdhina nyo'on èlorosaghi. Mon empèyan bisa istilahna membuktikan, asaksè'na ghulâ, ghulâ ngèrèng dâ' anu empèyan. Tapè mon sabhâligghâ empèyan ta' bisa anuwaghi, empèyan harus ngèrèng dâ' ghulâ. Kadhi napa? Tolong napa Ustaz Alimuddin, empèyan la ghâdhuwi titel Ustaz. Coba dipikir kembali, bânnè nèka bânnè masalah nafsu atau napa? Dâ' orèng Islam nèka ca'èpon, ta', napa istilahna? "Innamal mu'minuna ikhwatun faslihu baina akhawaikum." Mon ghulâ sala, torè pabhendherraghi, mon empèyan sala, para masyayikh kantos abhendherraghina. Ta' osa anu nafsu, mon empèyan apa istilahna, nganggep masyayikh sè kanto nèka alabân kalabân nafsu, anèka ta' kèra bisa tabukka' atè. Tapè mon kalabân, "Oh iyâ bhendher, ghi' nè'-sakonè'." Ca'èpon bâdâ masalah tafakkur. Bân ghulâ tanya'aghin polè, ghellâ' empèyan nèka napa, adhâbu bahwa mon nyembhâ Allah nèka, hakikaddhâ harus nyembhâ dâ' dzâtdhâ. Akadhi napa dzâtdhâ nèka? Padahal konsep hakikat dalam Islam itu diambil daripada konsep Islam, ihsan. Kalau syariat itu diambil dari konsep Islam. Kalau tauhid itu diambil dari konsep iman. Dan itu harus berjalan. Mon orèng ghi' ta' paham tentang syariat, mon neng mantek kassa, ta' ollè ajhâr illa li kamilil qarihah. Empèyan ampon samporna enten pamikiranna tentang nèka. Baru orèng nèka dhâggi', napa ajhâr tentang kerohanian dan sebagainya. Mon ghi' ta' paham tentang Al-Qur'an nèka istilahna atau napa. Ya, nèka insyaallah ajhâr bhâi. Dipersingkat. Ya. Ngghi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadhi ponapa kènto, ponapa langsung kesimpulan, ponapa ghi' èyatorraghi dâ' yang bersangkutan. Ngèrèng, Kèyaè. Lastarè, lastarè, lastarè. Oke, cokop. Oke. Sebelum acara ka'dinto berakhir, forum ka'dinto kar-kertasan mangkèn ka'dinto rabu, Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Sampang, ka'dinto forum, ka'dinto aparèng kesempatan kaangghuy aparèng fatwa bân tausiah berkaitan sareng masail sè terjadi neng samangkèn jhughân sareng forum sè èlaksana'aghi molaè bilâ. Itu diatorè bi' Al-Mukarram Kiai Haji Bukhari Maksum. Warahmatullahi wabarakatuh. Bhâdhân kaulâ atas nama Majelis Ulama sepenuhnya memberikan penghargaan kepada para ulama, para masyayikh, para tokoh, tokoh masyarakat, tokoh agama, aparat sè sanget antusias, sanget perhatian dâ' bâdâna pelaksanaan papangghiyân ka'dinto. Alhamdulillah, malar moghâ pihak-pihak yang merasa tidak benar, merasa bersalah, mandhâr-mandhâr kembali dâ' jhâlân sè bhendher mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majelis Ulama punya hak dan punya otoritas secara konstitusi untuk memberikan fatwa. Namong ka'dinto tergantung kepada rekomendasi daripada ulama sè ampon apangghi ka'dinto. Dhâddhi dhâggi' bhâdhân kaulâ atas nama Majelis Ulama sakanca'an setelah bâdâ rekomendasi daripada ulama sareng tokoh sekitar è ka'dinto, termasuk PCNU jhughân masuk è dâlem, abdhina sepengurus neng kabupaten akan mengadakan langkah-langkah rapat yang sudah barang tentu nanti akhirnya akan menjurus kepada fatwa kalau memang itu diperlukan. Namong saka'dinto dhân kaulâ sè parlo ngatorraghi dâ' para panjhennengngan, pesenan dâri MUI dâ' sadhâjâ masyarakat dhisa, ponapa ka'dinto? Tebbhâna èso'na tennang, jhâ' sampè' bertindak sendiri-sendiri, menjadi hakim sendiri, ma'lè bâdâ ghunana sè bâdâ aparat, bâdâ kalèbun, bâdâ camat, bâdâ bupati, bân aparat-aparat èpon. Sadhâjâ ka'dinto ampon bâdâ sè nanganè. Manabi neng New Ates ka'dinto ampon bâdâ Majelis Ulama tingkat kecamatan, bâdâ MWC NU tingkat kecamatan. Dhâddhi, ponapa masalah-masalah sè dhâddhi ghânjhâlân, sè dhâddhi permasalahan neng è kampong ka'dinto, jhâ' bertindak sendiri, langsung alapor dâ' polsek, Majelis Ulama setempat, nanti diteruskan dâ' bupaten saka'dinto. Ma'lè ta' dhâddhi keonaran, kekacauan, konflik neng Kabupaten Sampang ka'dinto, sopajâ Sampang ka'dinto menjadi aman, tentram. Terakhir, dhân kaulâ ghellâ' korang sependapat sareng Kiai Syahuri bahwa Quran sè èsebbhuttaghi najis ka'dinto dhân kaulâ grimeng, ma' ghi. Grimeng dhân kaulâ manabi bâdâ orèng ngoca' Quran yang secara tersurat panèka najis, otabâ bisa najis. Dhân kaulâ menangkap orèng sè adhâbu ghellâ' Quran yang secara tersurat bisa najis, ka'dinto bânnè sè èmaksod èghâghâri najis otabâ tersentuh najis, ka'dinto bânnè, ma'. Jelas bânnè ka'dinto. Dhân kaulâ bisa menangkap sedikit banyak mungkin ada anggapan atau asumsi bahwa essèna Al-Qur'an ka'dinto meragukan. Ta' cocok kalabân essèna atèna dhibi', ka'dinto, ma'. Saèngghâ èangghep Qur'an ka'dinto najis. Bânnè mutanajjis. Pas najis ka'dinto. Bun wah najis ka'dinto kan berarti taèn patè', taèn ajâm, taèn sapè, ampon. Dhâddhi, dhân kaulâ menyimpulkan, ka'dinto jhughân keluar dari ajaran Ahli Sunnah wal Jamaah, sareng keluar dari ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhân kaulâ menyimpulkan saka'dinto. Dhâddhi, manabi èdhâbuwâghi ta' melanggar aturan Ahli Sunnah wal Jamaah, ta' keluar dari ajaran Ahli Sunnah wal Jamaah ka'dinto, dhân kaulâ ta' setuju. Karena ka'dinto ampon jelas, manabi bâdâ orèng ngoca' Qur'an najis, Qur'an jâ ta' asli, Qur'an jâ, mortad jâ mon sulem ka'dinto ampon. Ta' nèng tabâr polè ka'dinto. Èngghi napa èngghi? Ta' nèng tabâr, Pak. "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Sapa orèng-orèng sè ngaghungngaghi ka syiar-syiar Allah, ajiyâ orèng-orèng sè ongghu tako' ka Allah Ta'ala atèna. Qur'an min akbari syiar. Qur'an termasuk syiar sè palèng rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas èna-èna èangghep najis. Mèla dhi ka'dinto bâdâ sala sèttong sahabat adhâbu neggu' Qur'an, èsabâ' ka attas ka tèrana, pas adhâbu, "Kalamu Rabbi, kalamu Rabbi, kalamu Rabbi." Dhâbuna Allah, dhâbuna Allah, dhâbuna Allah. Sambi sabâ' ka sèrana, sambi sèyom. Èta'dhimaghi, ma'. Dhâddhi, Qur'an sè bâdâ è kita ka'dinto jhâ' sampè' èna. Ampon la jhâ' usaha la abâli ka sulem saos, ma', ghi. Ampon saka'dinto pamator dhi bhâdhân kaulâ. Korang langkongèpon, ta' langkong dhân kaulâ nyo'on sapora. Majelis ulama pada dasarnya siap menerima apa yang dikehendaki oleh para ulama dan para masyayikh. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang kami hormati, sebelum nanti kita tutup ini mungkin ada beberapa saran, pandangan, pendapat dari pihak keamanan. Kami persilakan, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ hormati para alim ulama, yang saya hormati Ketua MUI Kabupaten dan Kecamatan, yang saya hormati Sohibul Hajah dan masyarakat Desa Tebbana sareng Desa Talaga. Pertama-tama, marilah banyak memanjat puji syukur kepada hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa ghi-pangghi, bisa long-polong dâlem musyawarah keagamaan, malar mandhâr permasalahan ka'dinto dhâddhi saèna sadhâjâ bân dhâddhiyâ rahmat, èngghi. Sè kapèng duwâ', bhâdhân kaulâ anyo'ona dâ' panjhennengngan, permasalahan ka'dinto sopajâ panjhennengngan tenang. Èngghi, tenang, permasalahan ka'dinto ampon ditangani oleh para alim ulama, khususèpon bhâdhân kaulâ motor sakalangkong, dan bhudhâ motor sakalangkong, ta' sampè' dhâddhi kadhâddhiyân sè kabupaten, Kecamatan Omben. Èngghi. Ngèrèng dâ' sadhâjâna masyarakat tenang, sabbhâr, karena permasalahan itu ampon ètangane sareng para ulama, tor sareng Ketua MUI Kecamatan Banyuates. Kemudian sè kapèng tello' dhâggi' akan ditangani oleh yang namanya pengawas aliran kepercayaan, yaitu pakem dari kabupaten. Sè ka'dimma bâdâ pakem nèka essèna, keanggotanya, ketuana itu kejaksaan, kepala kejaksaan, dari kepolisian, kemudian dari Pemda, kemudian dari ulama, èngghi ka'dinto Kiai Buhari sebagai ketua dari keanggotaan dari KMUI. Nah, nanti akan dikaji, nanti akan diproses hukum, ngghi. Jadi, panjhennengngan ta' ollè menghakimi sendiri, akan selesai secara hukum, ngghi. Ya, diselesaikan secara hukum, serahaghi dâ' masalahnya dâ' secara hukum, ngghi. Nanti ada dari pengawas aliran kepercayaan yang akan memanggil, mengadakan pemeriksaan, ya, intervensi dan sebagainya. Jadi, bhâdhân kaulâ dari pihak keamanan mator sakalangkong, terutama dâ' para alim ulama sè ka'dimma penyelesaian ka'dinto selesaikan secara baik dan musyawarah. Ngghi, tindak lanjutnya dhâggi' akan diselesaikan secara hukum. Jadi, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora dâ' panjhennengngan jhâ' sampè' melakukan tindakan-tindakan sè ampon ta' saè, sè merugikan bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Ngghi. Sè terakhir, bhâdhân kaulâ mator sakalangkong dâ' para alim ulama, khususèpon dâ' Sohibul Hajah tuan rumah sè mabâdâ pertemuan ka'dinto, sehingga penyelesaiannya penyelesaian secara arif dan bijaksana. Saka'dinto tor-ator bhâdhân kaulâ, sala lopot nyo'on sapora, roko' èsepot nyo'on sapora. Mator sakalangkong, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang kami hormati, dengan berakhirnya kesimpulan, tausiah, dan pencerahan yang baru saja dilakukan bersama oleh seluruh ulama yang kami muliakan, demikian juga ketua atau pimpinan forum musyawarah, juga atas bantuan tuan rumah, dan juga kesabaran bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, tan-tarètan sadhâjâ sabbhâr. Bhâdhân kaulâ sanget mator sakalangkong. Sabellunèpon acara kita tutup, bhâdhân kaulâ nyo'on bhântowan kaangghuy pamaosan du'a, ngèrèng èyatorè kèyaè ka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. Sakejjhâ', sakejjhâ', ghi. Sowara. Sakejjhâ'. Mon sakonè' ghânta ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Mukarramun, sadhâjâ para ulama, para pejabat, para bapa'-bapa' sadhâjâna, secara rèngkes bisaos sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Para bu sè padâ molja, sè partama, dhân kaulâ ngajhâk dâ' tan-tarètan sadhâjâna. Ngèrèng satingkat dhân kaulâ sareng sè rapadhâ panjhennengngan sadhâjâ, la jhâ' andi' ahas-bahas urusan hakikat sareng ma'rifat, torè syarè'addhâ pamateng dhimèn. Karna hakikat sareng ma'rifat itu ibarat mutiara sè bâdâ neng dhâsarra tasè'. Mon panjhennengngan terro ngala'a mutiara, ngèrèng paonèng alangngoy dhimèn, pakoko paraona dhimèn, bisa nyellem abit. Mon kaulâ bi' sampèyan ghi' lo' andi' parao, kaulâ bi' sampèyan ghi' lo' tao alangngoy ngala'a nèka ghi' kakan jhuko'. Nèka para bu sè padâ molja. Lan ka'dinto, tan-tarètan, nyo'ona dengan hormat dâ' sadhâjâna bân para bu sè padâ molja. Akadhi ator sè ghellâ' para kèyaè, bahwa èlmo sè kadhi kènto lo' nèng pakalowar, bân kènto makalowar èlmo èngghâ bânnè maqama. Ra-kèra Imam Hallaj radhiyallahu ta'ala an. Imam Hallaj kènto saamponna èsèbât, ampon la sèdhâ, dârâ kènto saampon kalowar, sadhâjâna atolès Allah, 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 sadhâjâna. Dhâddhi dârâ sè ghâgghâr ka tana kènto atolès Allah kabbhi. Ra-kèra pa'-bapa' nèka jhâ' èpakalowarra dârâ bâ' atolèssa Allah. Kènto para bu sè padâ molja, mon lo' dâpa' dâ' nèka, tolong, panjhennengngan sesat. Panjhennengngan mon model kadhi kènto jelas mortad. Neng ka'dinto kaulâ ngajhâghâ nasiha lillah. Torè kaulâ nasiha lillahi wa fillah. Tolong pong-pong ghi' bâdâ kasempadhân ngèrèng abâli. Kita bersama abâli sadhâjâ dâ' paham ahli sunnah wal jamaah sè lakar andi' sanggup langsung dâri ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kènto sè bhâkal bhâdhi maso'a sowarghâ. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Sataftariqu ummati ala 73 firqah, kulluhum finnar." Tang ommat bhâkal akalompo' sabânnya' 73 kalompo', sadhâjâna padâ rèng naraka kabbhi, illa wahidah. "Man hum ya Rasulullah?" "Ma ana alaihi wa ashabi." Orèng sè lakar pagghun noro' ajaran Rasulillah, noro' ajaran-ajaran para sahabat, sè lakar lo' èkèngèngaghi del-model bar-nyebbhârraghi ma'rifat sè kadhi kènto. Neng ka'dinto para bu sè padâ molja. Sè terakhir, nyo'on sapora sadhâjâna, dâ' tan-tarètan kaulâ dhibi', khusus para kèyaè, khusus para ustad, pemuka masyarakat, torè abâli ka kaulâ bi' sampèyan dhibi'. Anapa è sa'at mangkèn kènto mè' cè' bânnya' ajaran-ajaran sesat maso'? Torè abâli ka kaulâ bi' sampèyan dhibi', karna kaulâ bi' sampèyan korang ghirah, karna kaulâ bi' sampèyan korang temburuna dâ' aghâmaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga èkèrèm bi' Allah ajaran-ajaran sesat di mana-mana. Sakalèyan aghi' tolong ngèrèng unjuk bersama, parapa, ponapa nyamana, pabânnya' kasemangadhân, tingkattaghi kasemangadhân, tingkattaghi katemburuan, kadhi ponapa? Torè rebbhu' ghâmaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkèn la bânnya' ghâlânon saporana. Maku abâ' ka bârâ' ka tèmor, ngako ahli sunnah wal jamaah, tapè lo' alèrèk dâ' ka aghâmaèpon Allah. Bâdâ kamongkaran la padâ neng-enneng, bâdâ nèka la padâ neng-enneng sadhâjâna. La kènto sè èngghâ èkèrèm bi' Allah model-model ka'dinto para bu sè padâ molja. Dhâddhi bânnè ka'dinto ngèrèng. Abâli ka kaulâ bi' sampèyan dhibi' polè, è sampèng ngèrèng, kènto para bu usaha, ajhâk kita bersama. Pong-pong ghi' andi' kasempadhân, tan-tarètan sè katello kènto, bâ' endâ' panjhennengngan ngèrèng, abâli polè panjhennengngan ghi. Abâli polè ghi, dâ' pahamma kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ. Èngghi. Dâ' remma. Endâ' sampèyan èajhâghâ polè. Buwâng akaidah sampèyan nèka endâ'. Buwâng akaidah sampèyan nèka sokan, Pak. Toro' pong-pong ghi' andi' kasempadhân, tan-tarètan. Oke, ampon, manabi lo' endâ', kèng sè jelas sesat, Pak, sampèyan. Mon enga' nèka ghi' pon mortad, para bu sè padâ molja. Mortad, tan-tarètan, ghi. Dhâddhi sènga' saksè, Pak, sadhâjâ paghi' lo' tanggung jawab è ajunanèpon Allah. Kaulâ bi' sampèyan la marè ngajhâk untuk èpabhendher, tapè lo' endâ' bhendher, ta' èngghi, Pak, ghi? Ghi, pon, kaulâ bi', nah? Lèbât pamarènta ampon jelas nèka bânnè thak-ngothak dhibi', sadhâjâna lèbât majelis ulama bân sadhâjâna, jhâ' ka'dinto ampon ènyata'aghi sessat, tapè ghi' lo' endâ'. Nèka ampon lèbât pamarènta, lèbât para ulama, ka'dinto ampon la mateng samastèna, tarètan sè tello' nèka endâ' lo' endâ' la kodhu. Duwâ'. Sè duwâ' nèka lo', nèka èsangghu sakalè bi' kaulâ. Nèka nyo'on sapora, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Cè' ènggi nèka cè' panenneng bi' nèka sampèyan. Nèka ènggi nyo'on sapora, ènggi nyo'on sapora. La tan-tarètan dhâddhi tan-tarètan sè duwâ' ka'dinto, para rabu sè padâ molja, ngèrèng. Ngghi, mohon sènga' tangannaghi dâ' aparat, nyo'on dâ' tarètan aparat ènggi sènga' tanganin ka'dinto kadhi napa. Sè lo' terros-terros kadhi ka'dinto ènggi. Ka'dinto mator. Sè terro lo' malanjutaghi, sè terro tadâ' ajaran-ajaran kadhi ka'dinto. Ènggi, nyo'on sapora. Ka'dinto mator, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما، فلا تدع فينا ولا معنا ولا ممن يسمعنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. اللهم عافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى الإيمان والإسلام الكاملين توفنا وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا بالرحمة، وافتراقنا افتراقا بالنعمة، فأعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية، واجمع لنا الخير كله وأعذنا من الشر كله. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ما سألناك من خير فأعطنا، وما لم نسألك منه فابتدئنا، وما قصرت عنه آمالنا وأعمالنا من الخيرات فبلغنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين، وعم بهذا جميع أولادنا وأحبابنا وإخواننا ومن يعز علينا ومن أوصانا واستوصانا بالدعاء من المؤمنين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. آمين. بسر الفاتحة. Kepada para ulama, kami mohon bantuan untuk Oi, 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 oi. Nah, ana tako' jâ' la. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن Aparat, mana semua aparat, aparat? Lawan, lawan, lawan. Siap, siap. Siap, siap, siap. Gimana di hari ini? Ka'dissa'. Oh, kaulâ ghellâ' kan ta' anu. Meja pas matè langka kan ghellâ' ka'dissa'. Kepala kocel. Èngghi. Èngghi. Dârem apa sabidhâk ya ulama. Ta' sabidhâk. Maka, oh, Dan kaulâ kisah dari antusiasnya masyarakat. Papat sampai kalau saya, ya, berkat itu. Apa MUI? Bank Syariah. Kol sana. Kan panèka anu, Arab. Yang saya luar, berarti siapa?